Taoq de aran krim UBS lah? Ndeq taoq. Ape ni aran mana? Araq krim ape aran? Coba beketuan ni Mbak Erni. Meles aku ngadu laguq ndeq kebani, ndeq side muan tebareh. Besok tecoba, Su. Agak kan aranne doang krim WBS. Glowing untuk mengglowingkan muka. No, Mbak Erni, no. Mbak Erni, kete, ketepelan ide sudah julu. Nah, ketuanan ide, betul. Aruan ketuan. Araq ni, aku beli jajan. Lah, neka, wah, mana ketuan araq semendaq. Ni mele ngadu WBS, krim WBS, krim. Ino. Krim, oh, WBS. Oh, ino meletang neka. Ubek na, pok na, anu, menu. No, melet na neka glowing. Na glowing muka na, ngene. Dopun ndeq na bani, ngene. Bani kita ngadu. Takut dia ngadu. Produk WBS ni, wah aman. Apa duit Badan POM aran kan, jari bersertifikat halal endah. Jari misal de mele ngadu ndeq, jangka panjang nu aman, ndeq ne sede lemaq mun ndeq medengkaq ndeq ne sede. Nah, jari neke tebeketuan ni ndeq. Ya. Mun tengadu krim WBS ino, apabila ndeq tengadu ndeq ne beq keriput ke muka te. Kusam. Kan separuh. Ya, aman. Bekeriput muka te separuh. Ino malahan plek-plek-plek de hilang. Lamun de mele ngadu, dendeq de wah ragu-ragu. Oh, beli, wah, ya murah ajine, 160. 160? 160. Oh. Ingas, terus glowing, jarin de. No, maraq Mbak Erko, iya cantik. Bara ite ni kan wah jari brand ambassador. Aduh, hebat. Apa nengane muka? Iya, kembali ya itu. Aduh, ane lamun mele meli bare araq leq bale ya. Ah, oke, oke. Bare saq kutulak empuk anu ku lolo beli anu julu ni ku beli sebie. Jok Iben. Au. Ah, nih. Au, ane. Au. Dendeq de pikir malik, dendeq de ragu malik. Kadu BS Kosmetik, pinaq side glowing. Beli jae jok ampenan, silaq bae side buktian. Jok kelayu teboyaq pinjang, dendeq ragu, dendeq bimbang. Dendeq de pikir malik, dendeq de ragu malik. Kadu BS Kosmetik, pinaq side glowing. Beli jae jok ampenan, silaq bae side buktian. Jok kelayu teboyaq pinjang, dendeq ragu, dendeq bimbang. Dendeq de pikir malik, dendeq de ragu malik. Kadu BS Kosmetik, pinaq side glowing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Erni Ayuningsih sebagai brand ambassador dari WBS Kosmetik ingin mengajak seluruh masyarakat, yang terutama untuk yang cewek-cewek ya, untuk memakai produk kosmetik yang benar-benar aman, ampuh untuk membuat kulit putih dan glowing, apalagi kalau bukan WBS Kosmetik yang sudah terpercaya, aman, dan sudah mempunyai BPOM ya, halal. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Saya owner WBS Kosmetik by Widya Swatika Rinjani. WBS Kosmetik adalah produk kecantikan dari Lombok aslinya. Aman digunakan jangka panjang, aman digunakan untuk ibu hamil, ibu menyusui. WBS Kosmetik, kosmetiknya anak Lombok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya asisten owner NTB WBS Kosmetik. Pastikan skincare side pade pake WBS Kosmetik anak Lombok karena sudah terbukti aman, BPOM dan juga halal. Silaq selapuq warga-wargi saq araq leq NTB dan seluruh masyarakat saq araq leq Bumi Paer Sasak nike, kadu WBS Kosmetik, ade saq inget bareng-bareng, sukses bareng-bareng. Ndeq ragu sengaq ni produk wah memang bener-bener aman, terbukti dait terpercaya. Silaq warga NTB jauhkan merkuri, silaq de pade kadu WBS Kosmetik yang jelas BPOM dan aman dan halal. WBS Kosmetik. Mule jati kosmetiknya anak Lombok. WBS.